Hello. তিনি যতন সাইমানো যে TSF ni ringjak bai TSF ni ringjak bai o tiprao je bon strike dak mani tini nubi mak nor ani uklogo sing phaisa paijak camera tongo juton ang saphang chenya tiprasa tini phaisa paijak 26 ashram ni constitution ni bising khobjak monka champawar je champawar khwaitu champawar ni laharo norok nubi mak norok kabang ma takhok te bukhok song tongo borba kha nangjagai tini chino roman script ni dimanno tini orok kabang ma khorang te halai tongo hari bong bising te ching khana nei lenai so tini chini o lahar bakka sumakai obo thaiyakai 26 asylum body constitution chini bisingo khojak chini khoito sampauru songoro tabu kasulaika ei bokasulaika chini yango highway road basaibari tei yang tula sugur botongo songo ba ke chini ashram bari area o song kasulai tongo an bai kasumala chini kaisuna karon songadi song chini tibasarok song asai phai song tibrasa ngoi sung chini kok sung tambai sanai tambai sinai tambai porinai sung au fondo sung tiri sung odi gar jiya sung tamagir jiya aun magina sung tiri chini o choba sung khlaimango o lahar kasmango tan male sung chini tibrasa sung 20 dofa sung tambai sinai tambai sanai tambai ponai abo chini chamangnai ebong abon magina sung tiri o lama kasma karongo sung no aw chini dabi marnai riyangai sung tiri o lama kasmani sung abo ini 12 tarik sung phung 6 tang chimi sono lahar kasulakya chino lahar kasmani obo indefinite ngai sung je chini manthai soktai eba chini kobrok roman script sung je maya sak sung obo tamnai olama kasmani sung paiglak abono ngo chini olama kasmani lahar kasmani karon ani chini mungkai ang tipramotha koi political district ni working president Ritut Deborma thani juton nung tiki jaksal thani noro khanai mang khana chini o sani bisingtei ini kabang ma oro chini tipla sarok je khanangai roman script ni je dimano tuyoi sai khana rekha je bor diman roman script dimanno gosia sak bor khlai thanai ni saka phia o roman script tangi nang takhro bukrok tinang khorsa media person gi mono sanai sung nugo roman script european country o bebak se o roman script by sileman nugo o roman script by sika hangka emon ki international chini hani chini desh chini hani bumung chini tongthaironi bumung bebak lukorok saiman nai takro bukrok hikai mono sanamu sungo ang tini o buskango busawoi karon kabang ma BC Romboy je CPM rok Congress rok prai 80 daudo 78 year lai tong takro bukro je tibasa do farok nijini hawo sa baithangni hawo je tibasa kok masaya garo banglakai simano devnagari ke simano engai oro tibla sarongni je diman abono khaibara bosina haya bele kha khamani ko kha dumani ko takro bukuro bele kha khamani ko ngai ang mono kobongna musungu tinini hai o jorawo naidi je gobang ma demand democracy of India o je kuno jati je kuno dofa janani demand khlaimano takro bukuro ngai no nai tongni chopre no no tebe phulugi tongnai hambai